kha khammani kok, kha samani kok. Chini koktwma thumnairokni langma to obo haino. Jora to chini bagwi kaham kheno Ishwar rok yapharwi rwo, phiya ba salbrumno phung ai kheno ongkhorna nango. Yaksi yagra, pugula posingla, biyang saimanya, je jagao patimung, je jagao nango, a jaga ma thanglaijago, amo hai wngna thangwi tini chini Dongor TV channel ni anchor, news anchor Semoli Jamatia tini accident hai kaisa patimungo kwlaiwi yakung kisa derajak kha. Bono chwng ahaino khub hojak rwui tongmani swkangni simino o line o kisa sotorko ma tonglaio, phano yokya wngwi tini yakung obo bekreng fracture wngkha, tabuk bandage rapjak, bandage rapjak. Khairokgo chwng, phiya ba chini obo chini langmani, lamani kaisa yakkhili, kebo ba kajago, kebo ba kajakya, amo hai khe ma lailaio. So, chwng bukhuk Semolino dati dati hamwi bachanani bagwi Ishwarni thani biyainai, tai chini bwkhani phan bono rwo, bo datini hamwi phainai. Chwngbo abo haino dukhu manjak, ani bo yak baijak, borok bo dukhu manlaijak, bono kebo ba waisa ba bujagwi, waisa ba hwnjagwi bo bwkha o kwsa chao, waisa ba accident wngwi jagase bwsak dukhu mano. Hai phano chwng achugwi tongya, bachaui teisa samungo ongkhoro. Obo chini barja, lukurokno, lukurok bai tongnani barja hwnwino bwkhano mwthang mwthangwi thwi thango, hai phano taisa mwthang mwthangwi belwi thango, hai phano taisa kwrak khlainai swkangnani phan twino koktwma thumnaini samung tanglai tongo. Lukurok je mansarok biyai thung, bukhuk Semolini bagwi bwskango chwng swkangwi tongo. Koktwma thumani bisingtwi lukurokno awaimung sisamung rwui tongo. Chwng bwskango teibo obo hai chukya jorao logi tongnai hwnwino chwng bukhuk Semolini jagao Kokborok Media Forum phaio, naiphaijao. Tai tini khwnakha montri Bikash Debbarma sir bo phaikha, chini MLA Ranjit Debbarma sir bo phaikha, tai kwbangma organization bo phaikha, chwng Kokborok Media Forum bo phaikha. Chwng biyaio bini dati datino sak kaham wngthung, abswkno kok tini tai kwbang kok sai glak. Hambai.